unboxing satu album. Itu BTS. Ini yang Answer. Ini yang versi F. Ini versi F. Iya. Gitu. Kita ngomongin versi F aja ya guys. Soalnya ya kita mah apalah. Iya kita remahan gitu kan. Jadi Iya. F-nya aja. Gitu. Iya betul. Jadi, Oke, langsung buka jadi aja. ini dapat poster juga. Jadi ini bareng posternya juga. Kecil posternya. Jadi kita buka posternya dulu aja kali ya. Ini kita beli yang Iya. F, jadi yang kayak gini F. posternya. Iya, kayak milih F gitu karena kayak paling suka F gitu sih, soalnya gemes banget. Iya paling Ih bagus banget warnanya. suka yang ini. Iya baru pertama kali beli album BTS. Wow. Jing jing jing. Iya cok. Oh my god. Luar biasa, sumpah. Gue gak tau, gue gak bosen deh. Bagus banget, ini kayak vibrant banget gitu loh warnanya. Iya iya Jadi iya. bagus. Sebenarnya bagus banget warnanya sih, birunya itu bagus banget. Birunya bagus banget parah. Masuk ke Dan ini semua lucu orang. banget. Iya. Oke, Udah, ya udah. udah. Tanpa berlama-lama lagi, kita lanjut aja. Ini jadi albumnya. Oh ya btw itu dapat sleeve ternyata yang salah itu loh. Iya, Geng. ternyata kita dapet sleeve yang salah. Yang kalian tahu nggak sih apa ya? Ini nih. Yang katanya salah gitu kan, kayak typo gitu. Nah, huruf itunya itu kalian tahu kan yang ada yang kesalahan itu yang mereka yang ini kan ini karakternya buat Tir, tapi harusnya Answer karakternya beda, tapi ini pernah pakai karakternya Tir. Jadi salah di situnya. Tuh. Jadi albumnya Ya balik-balik ya, udah balik. mohon maaf belum fokus tadi. Oh, iya. udah sih. Holo banget sih Ini hollow banget pasti bukan bener hollow. Bagus banget sih. Kayak itu sini kayak Dove gitu. Iya. Matte. Iya. Kayak ini holo juga. Gila, semuanya itu serba holo gitu di sini. Even tulisannya juga holo. Iya, bagus kok banget sih parah. Bagus banget sih ini, bagus banget. Bagus banget. Udah ya? Iya udah. Wow. Tuh ada. Iya. Oh my god, lucu banget. Oh lucu banget, oh my god, bagus banget. Ini sumpah ini terang banget. Holo banget. Nah. Tada. Ini love. Iya. Lucu banget. Foto kartu di mana? Kayak tengah-tengah. Oh lucu banget albumnya. Oh my god, CD-nya bagus Iya, banget. maksudnya CD-nya. Ini CD-nya. Buka. CD-nya bagus banget Iya, bagus banget. Bagus banget parah. Gue suka banget parah. Bagus banget. Ah, bener-bener holo banget itu. Mau keluarin dulu nggak CD-nya? Iya, keluarin dulu aja. Keluarin dulu aja. Oke, ini masih putih. Putih. Juga, ini bisa buat Putih coret-coret juga. ya ini. Wow. Tunggu deh. Ini apa ya? Bagus gitu nggak sih? Iya bagus. Ini macam poster. Ini kayak posternya. Ih, Wow. gila, Jiminnya keren banget. Yoi Athletic guys. Ini. Wah, gila. Gue nggak tahu nih PC-nya kapan dapetnya. Iya, gue juga nggak tahu nih. Keluarin dulu. Tunggu bentar. Kayaknya keluarin dulu. Di mana sih? Lagi Di PC-nya. sini. Oh, ini. Oh iya. Ini di sini. Ya udah keluarin. Ini kita langsung buka aja nih PC-nya. Kok tipis banget? Ini PC bukan? Gue mau Instagramin. Maaf. Ya udah, daripada kita berlama-lama lagi. Ini Penasaran kita, PC? kita lihat PC-nya, kita takut tiba-tiba terbuka gitu loh. Iya, jadi mending kita buka ini duluan beneran aja. PC nggak sih? Ini kan? tipis banget, sumpah. Oh iya. Sumpah ini tipis, bentar ya. Iya itu Pegang deh. PC-nya. Tipis banget kan? Ini bener PC-nya nggak sih? Tipis banget ya. Iya sih kok tipis banget. Tipis banget kan? Ini bukan PC-nya dah. Kita lihat dulu. Iya kita lihat. Gak tau bukan PC. Mohon maaf, kita baru pertama Saya kali kita bakal pakai BTS di ya. album BTS itu, jadi kita kenal PC-nya. Iya. Ini tipis banget, nggak kayak One gitu loh. Coba 1, Ini udah. 1, 2, 3. Bukan. Ini apa? Oh, ini album survei. Oh, tingkat kepuasan Anda terhadap album BTS Answer. Ya kita udah so-soan, ternyata bukan. Makanya tipis Pantesan banget. tipis. Ih gila malu ya pengen nonton. Mohon maaf, ada lagi. Ini masih. Gue belum lihat. Nah, ini apa? Ini apaan? Audition. Mau ikut silakan Audition boleh. Big Hit. Mana lagi? Mana sih? Ya Allah, banyak amat sih. Ini. Fix ini. Ini lebih tebal. Udah ini udah langsung mukanya deh. Iya. 1, 2. Bener kan gue? Sesuai prediksi.
guys. RM Running Man. Running Man sih. Rese banget. Jeng. Tunggu belakangnya. Putih amat. Nah, dah. Udah. Oke. Lanjut. Oh. Gila V-nya ganteng banget. Iya dong. Oh my god, so cute. Iya. Kamera di atas gitu. Ih, Wow. Jimin. Gila. Ih, oh my god. Oh, dapat ini juga. Oh my god, lucu banget. Oh my god, lucu banget lagi pala-palanya. Alah, gemesnya. Stiker. Enggak, kurang atas nggak sih? Enggak bener-bener. Nah. Lucu banget dapat pala-palanya itu loh. Lucu banget ya, kan stiker. Oh my god, Jimin so cute, so small. Gemes banget tau. Bibir-bibirnya mirip Hasung juga nggak sih? Iya, mau juga temenan. Iya. Ya masa Temin, Kai, bibir sama Mirip, semua. mirip. Gue udah. Oh my Gila, god, so ganteng handsome. Gila dong, gue suka banget. Tinggi banget ya sini kesannya. Iya, gue suka banget sama gue suka. Palanya tuh kecil banget. So cute. Ih, suka kayak kecil gitu. So cute. Ini jauh. Gila. Wow. Lucu banget sih nih fotonya, gemes banget. Iya. Kayak teenager banget tau. Oh my god, bener. oh my god. Ih, Wah. Wow. udah. Iya, iya. Ih, gila V lagi. Gila. V. Tuh, ganteng banget. Ini manusia macam apa ganteng? Oke, answer. Ini apa nih? Ini tracknya. Oke. Dan tulisan. Kok ini tulisan semua ya? Semua. Tinggal lirik semua ya. Udah habis. Udah panjang amat ini kayak. Mohon maaf. Lah, Apa ada CD-nya lagi? Ini CD apa lagi? Ini CD apa lagi? Oh, ini mah tadi tuh nih. Apaan? Ini track ini yang A. Jadi emang ada berapa tag? Berarti ada dua CD. Ini yang A. Ini track-tracknya. Terus yang B ini. Mana B? Ini. Nggak udah. Ini B. Nah itu. Oh, kepisah. Bisa. Jadi total 25 track, gila menurut gue worth banget. Makanya ya ini Ini worth bener banget worth sih. banget sih. Terus lagunya bener-enak-enak Iya semua. bener. Bagus-bagus banget lagu-lagunya. Iya. Itu CD yang kedua. Iya oke sama ya. Cuma B. Warnanya kayak perlu pop. Iya bisa. Jadi itu dia unboxing kita ke BTS Love Ada Yourself. kelihatan gila ini putih banget. Ini bener. Sebenernya nih ada albumnya ya, mohon maaf nih ada albumnya nih teman-teman tuh, ada albumnya ini bukan kita Putih megang banget. udara. Megang udara bisa. Gini dong. Biarin lah ya. Terus Oke. Love Yourself answer versi F. Ya kalau ya. Apa? Kalau kalian mau cari-cari kalau kalian ada yang nanya ini beli di mana gitu ya, tanpa kita ribet-ribet kasih tahu aja, ini bisa kalian beli di honeybreeze.id Instagramnya nih. Bisa langsung kontak aja. Iya, di situ di honeybreeze.id ya, nggak ya? Iya. ID. Ya. Makasih nggak usah semua yang di-press. nonton. Ya. Makasih semua yang nonton. Jangan lupa. Jangan lupa like. Tahu? Iya. Makasih semua yang nonton. Kaku bener sih. Ih, gue lupa tau. Udah lama. Lebay lama. Makasih yang udah nonton. Makasih semua yang udah nonton. Jangan lupa like video ini kalau kalian suka unboxing kita album BTS Love Love Yourself Answer. Jangan lupa komen Share video ini ke teman-teman kalian. dan jangan lupa like dan Dan mau tukeran aja nggak? Gue yang ngomong semuanya. kok gue jangan lupa. Gue aja yang ngomong Oke, gimana? gue sampai kaget. Oh, udah. Tinggal jangan lupa. Dan jangan lupa subscribe biar tinggal video kita yang Saya nggak selanjutnya. ada. Kocak. Lu udah share? Oh iya. Mau gue aja nggak yang semuanya? Dan jangan lupa subscribe biar tinggal video kita yang selanjutnya. Dadah. 영원히 stay gold